Ale, setu amañ an dour-samm, aotrou Morvan. Ale, kenavo. Pebezh den iskis a Loeiz ar Morvan-se. Ouzhpenn div eur horloraj e vez bemdez o klask en em gwalc'hiñ. Gant e ivinoù eo e laka muiañ a vec'h. Ha kempenn anezho, ha frotañ, ha broustañ, ha trouc'hañ. Mar gwenn, gwashoc'h eget un intron vras eus an noblañs. Hag eo, labourer-douar war e veno. Emichañs en deus mevelien d'ar gêr da ober al labour. Rak kredabl n'eo ket eo e vez o risañ an teil hag an douraouez. N'ouzon ket penaos eo bet paket Feñchanti nevez tad Katarin gant an ibil-se. Rak paket glapez eo bet, ah ya! D'an oad en deus. 60 vloaz. Sotoc'h eget ar krouadur nevez dizounet. Oh. Yann al Leue e vefe ret lavar dioutañ pe feñch an azen gorniok. Re lent eo. N'eus nemet gwad panez dindan e ivinoù. Oh. Oh, va Doue, va Doue. Ne gred ket lavaret nann da zen ebet gwech ebet. Ha Katharina avat n'eo ket tamm ebet evel ouzh he zad. Ah, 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 n'eo ket ar sonenn ar vaouez-se. Hein? Ne ra nemet ar pezh a plij dezhi d'ober. Ah, ha pa n'eus lakaet un dra bennak en he fenn, n'eo ket ur sonenn ar vaouez-se. Emichañs e kaso kuit ar morvan-se diouzh an ti-mañ hag e kaso anezhañ da skrabañ e revr ouzh ur bod spern-du bennak. Ah! Klevet a ran anezhi o kanañ. Erruet eo an dro eus al liorzh. Annaig! Ya? Degas din ur bodez ar gontell ma vezo kignet ar patatez. Ya, ya, deus tu, Katarin. Delit! Me zo vont da sikour ac'hanoc'h, Katharina. Ah. Evet out just o kas dour-zomm dezhañ? Rak da biv dour-zomm? Da Loeiza Morvan. Me ne ran ket forzh gant ar Morvan-se. Ma biskoazh kement-all. Sellit peus ouzh e ivinoù? E ivinoù? Me n'on ket nec'het gant e ivinoù. Va Doue. He, ken hir hag a bizied ar rastell int. En deiz all, en deiz all en doa torret unan anezho o klask digeriñ ar prenestr. Kicheman sur, n'eo ket eo a vez o c'horo ar saout gant an ibilioù-se ouzh e vizied. Sur. He, Bremañ e kustum seniñ ar c'hloc'h evit ma'z afen da zigeriñ ar prenestr dezhañ. Pouh! Un tamm brav a gloc'h eo ar morvan-se, gant ar vazoulenn a-istribilh outañ. En intim-mañ en doa. Oh, peoc'h din pelloc'h gant ar morvan-se. Skuizh-marv out o klevet anv diwar e benn. Skuizh-marv dija gant danvez ho pried? Oh, voilà, eh, n'omp ket dimezet c'hoazh. Arabat kanañ a-raok defi. Pelec'h emañ va zad? Er c'hreizh emañ, asambles gant un den a zo o tont eus Montroulez. Eus Montroulez? Ah, n'eo ket ur paotr yaouank? Bras ha moan, Blev du dezhañ hag un daoulagad tener en e benn. Tra! Hemañ zo bihan kentoc'h. Ur pezh kof outañ ha kement all en adre. Blev ruz war e benn ha pikoù panez war e kroc'hen penn-da-benn. Penn-da-benn out bet o sellet Oh! Ar marc'hadour gwin eo toare. Deuet da glask gwerzhañ e varc'hadourez d'ho tad. Gwin d'am zad? Met veze a-zribot? Ha dour stivell? Oh, nemet ur banne chistr dous pa vez gouel. Met perak n'en deus ket kaset anezhañ da sutal? Outa, kas an un bennak da sutal? N'eo ket gouest d'ober. Re lent eo. Kalz re lent. Re wir eo. Re lent eo va zad. Kalz re lent, ya. Ma, kenavo deoc'h aotrou, hein. Ha trugarez vras deoc'h. Ah, ne gavan ket mat ar gwin. Ha padal em eus prenet ur varikennad digantañ. Ur varikennad? Ma... Ba, ya, 300 litr. Pouf, 300 litr? Met pelec'h lakaat anezho? Leun eo ar c'hreñch, ar c'hraou hag al lochenn dija gant gwin? Eh, gouzout a ran, Annaig, gouzout a ran. Met nemet Penaos lavar an nann d'un den deuet betek amañ eus Montroulez, hein? Oh, oh. n'eo ket deuet betek amañ eus Montroulez evit deoc'h-c'hwi ho-unan, hein? Oh. Eh, ostichen all en deus er vro anet deoc'h. Oh. Re lent oc'h va zad, ya, ho penn, hag hoc'h reor, ha lasiver da vont da gant al laer e krediñ klemm. Oh, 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 oh. Eh, Daoust hag eo mat ar gwin da vihanañ, hein? Ah! Un dañjer eo! Ah! Ah! N'eo ket mat, ker. Oh, trenk-put eo! Oh! Oh, foutus! Lâret ma dezhañ, Oh! un tammig trenk eo gwin. Et oa droug en ennañ. Oh, ah, setu 'm eus prenet 300 litrad digantañ. 300 litrad gwin trenk? Ma biskoazh kement-all. Petra 'ri, petra 'ri? Ma, hey, da lakaat gant ar c'hig da poazhañ e vo mat atav. Ah! Ar maout a c'houlenn ez afen da zigeriñ ar prenestr dezhañ. Mont a ran. Hey, Katarin, ar Morvan n'eo ket savet diouzh e wele c'hoazh. Tra! Ne sav ket a-raok dek eur an aotrou? Oh, ha n'on ket souezhet. Bep noz e gas ar gazetenn gantañ da lenn en e gambr. Met penaos e reoc'h-c'hwi da lenn anezhi? Oh, me gustum lenn anezhi an devezh war-lerc'h. Dipitus eo? Ah, dipitus bras zoken. Rak, Katarin, me a garfe gouzout pet priz zo war ar mor hag war al leurioù, pe piv zo marvet er barrez, kenkoulz e vije obligasion, kêr en hanter-amañ pe pratikoù, nemet penaos lârat dezhañ, hein. Te, va merc'h, Na c'hellfes ket lavaret ur ger bennak deoc'h? Met arabat lâret eo me, hein? Arabat ober biloù, va zad. Lâret a rin dezhañ, krak a ver, ha ne vezin ket nec'het c'hoazh. Ho krediñ 'ri lavaret dezhañ? Anet deoc'h e krediñ. Ha kerkent ma teuio er-maez eus e gambr. Pe pezh dimezell out dija. N'out ket nemet 20 vloaz c'hoazh? Ha pebezh maouez imor out hein! Ho ho! Ha me? Oh, me zo lakaet ginoekoc'h evit evit un azen. Rak gouzout a ran ez eus ur gwaz aze e-kichen. Ah, va merc'h dinerzhet out penn-a-benn. Va forkez tadig, ha truez am eus ouzhoc'h. Ma, dizale e vo echu an abadenn, d'he c'hras Doue. Peseurt abadenn vo echu 'ta? Echu gant an ardoù. Petra 'ri, Katarin? Me n'on ket bet kalz e-touesk an dud uhel. Atav on bet gant va va saout, va c'hezeg, va mor, va yer, va lapined. Petra 'ri? Me ya klañv pa rankan mont da gaozeal gant tud diavez ar vro. Emañ n'eo ket un den diavez ar vro alato? Yo, n'eo ket ouzh ar c'hanton, hein. Ur C'herne eo. Ur C'herne? Neuze n'eo ket ur seurt aotrou? Oh, yo, yo. Ur C'herne pinvidik eo. N'ouzon ket pet devezh-arat eus an e Menez-Are. Er Menez-Are eo dister an douar. Oh. Un devezh-arat, toare, e Evit bevañ eurad. Ha neuze, danvez a leve dezhañ forzh pegement. Ha penaos ho poa graet anaoudegezh gantañ? Ah, e foar Landi e oa. Ha me oa ivez e foar Landi gant tri loe. Hag e? Oh, e oa div gavrig gantañ. Div gavrig? Pebezh tiegezh, me D'am c'haout e oa deuet krak-a-bez. Ha pad un eur a lâras e oa chomet da gontañ kochoù, da toullañ, ha patati ha patata. Ha me n'em boa ger bet da lavaret. Ha neuze, ha neuze emañ roet dezhañ va zri leue ha kemeret digantañ e ziv gavrig. Pebezh marc'had! Met kit adarre va zad rak n'oc'h ket bet laeret. Ha petra ouzhpenn? Evit doare emañ roet dezhañ ouzhpenn. Met petra 'peus roet dezhañ ouzhpenn? Ar gazeg yer? Ah, ket, ket. Ar vuoc'h kozh? Oh non. Ar viskoazh? Oh non! Un torad lapined? Ah, ket, ket. Ur banerad viroù? Ket, ket. Met petra neuze? Taolit ho leue! Te. Me petra? Me petra? Te, te am eus roet dezhañ da zimiziñ. Me gwerzhet ur c'hozh-Kerne foar Landi memes priz gant div gavrig da vont da beuriñ war ar brug. Abaoe eizh dervezh emañ amañ o chom o c'hedal ma vije skrivet an embannoù. An embannoù? Ha peur 'ta? Hirio just a-walc'h. Va zad alato, n'oc'h ket da sentiñ outañ. Ah, eñ eus eñ eus ar din. Me ne zin ket warnañ. He, e kennebeut ne deuio ket warnon-me. Ah. Oh. Ah, petra 'ri? Gwelet a vo. Bon, ma, me a zienno ac'hanoc'h. Daoust ha plijout a ra ar morvan-se deoc'h? Oh, mar douen. Un den a-zoare eo. Troet da gaozeal. Da gontañ hirie n'eus par ebet dezhañ. Katarin, perak na fell ket dit dimiziñ gantañ? Kozh eo, hag intañ ouzhpenn. 'Meus ket c'hoant da fortuniañ gant ur barv kras. Bet o c'hoari gant ur vaouez all. Eh, n'eo ket nemet gwellañ aze evidout, Katarin. Anaout e ra ar vuhez ha troioù ar garantez. Deskiñ a raio dit? Gouest on da zeskiñ va-unan. Ha ma teufe ur paotr yaouank? Hein? Unan yaouank neuze? Ha n'eo ket un imbisil kozh da c'houlenn ac'hanon da zimeziñ? Ha. Unan all c'hoazh? Daou gi war memes tamm askorn. Biken a c'hellin d'ober adarre ar pezh am eus ranket d'ober gouzañv gant an, gant an morvant. Ar c'houlennoù en tu-mañ hag en tu all, an ardoù amañ hag amañ. Ah, echu gant goulennoù dimiziñ, hein. Dizonet int tro gant evezh. Eh. Ya. An den yaouank-se anavezoc'h koulskoude? Ah ya? Ha piv eo 'ta? Jakez Gwezennoc eus Bodiliz. Un alvokad yaouank. Un alvokad ouzhpenn? Biken a c'hellin kaozeal diouzh un alvokad, un den ken teodek. Niz eo da Varjan ar Maout. Niz da Varijon ar Maout? Biskoazh n'am eus klevet anv deus niz a vaouez-se. Marjan he doa ket skrivet ul lizher deoc'h? Oh! Abaoe tri miz zo on bet ur lizher diganti. Nemet an niz n'eo ket deuet war-dro abaoe. Kredabl n'eo ket klañv gant ar c'hoant dimiziñ. Eh? Oh yo, klañv eo. Karout a ra ac'hanon a-greiz e galon. Un tamm bennak a zo bet etrezoc'h. Lâr din da wirionez va merc'h, me n'out ket bet paket pe flemmet gant an aer, hein? Arabat ober biloù, va zad. Ah. N'eo ket bet faoutet va botez. Un tammig pitotig nemetken. Oh. Ah, gwell a se. Ha, ha penaos e pa graet anoudegezh gantañ? Ba, pedet oamp bet da vont da zrebiñ e ti Marjan ar Maout. Ya? Ba, c'hwi n'ho poa ket c'hoant dont? Ah, na blij ket din pa vez re a dud. Ha neuze? Jakez a oa em c'hichen. Oh, Paourkaezh den, ruchañ a ray bep tro ma selle ouzhin. Torret en doa ur werenn. Me oa da alvokad. Ket, nec'het. Ah. Pa 'm eus goulennet kaout ur banne gwin. Ya. En deus roet ar saladenn din. Oh. Eh. Bouzar eo da alvokad. Ket, strafuilhet. Strafuilhet? Abalamour da betra? Abalamour din-me. Ah, perak 'ta? Me Peogwir en deus karantez evidomp. Ma nije bet, Katarin, ma nije bet karantez evidout, e nije goulennet ac'hanout a-raok. Bremañ, re ziwezhat eo bremañ. Seul, Katarin, emañ dija ar Morvan etre al limounioù. N'emaon ket o vont da zisternañ anezhañ bremañ atav. Hein? Deuet ez eus ul lizher evidoc'h, aotrou. Ul lizher digant Marjan ar Maout. Chom sioul 'ta te. Oh. Ai buan va zad. Ya. Ah. Gortoz ma lennan anezhi. War Hinderfañch, kas a ran va niz Jakez Gezennog d'ho kaout. Karout a ra hor merc'h Katarin. Me ouie! Reiñ re peoc'h, plac'h divergont. Oh. C'hoant hon eus dimiziñ ganti. Soñj mont gantañ betek du-he em boa, nemet ez eus deuet ur frapad berr alan warnon, ken a rankan chom er gêr gant ar medisin. Mont a raio Jakez d'ho kaout e-unan. Roit digemer, digemer c'hwek dezhañ, hein. Ah, erru eo Jakez da welet ac'hanon! Spontus eo. Oh, oh, oh. Be, kasit anezhañ. Lavarit ya dezhañ ma karit ac'hanon. Roet 'm eus roet 'm eus va ger da Morvan. Oh, kasit anezhañ kuit! Daou bried evit ur plac'h yaouank a zo re alato. Ha! Petra reoc'h? E-lec'h ma staot ar c'hi e staot daou pe dri. Kasit anezhañ da skrabañ laou. Me kas anezhañ kuit? Ya. Oh, oh. Peoc'h, erru an aotrou. Ac'hanta, va zad-kaer? Ya? Penaos ar bed ganeoc'h e mintin-mañ? Ma 'z a kenkoulz ganeoc'h, aotrou Morvan. Mat-tre, mat-tre. Ah, sell 'ta, va muiañ-karet, kaeroc'h eget ur rozenn nevez digoret digant ar glizh ar mintin. Pell zo eo digor ar rozenn. Taolit evezh ouzh an drein, ma kerez. An drein? Peseurt drein? Eh, va, va merc'h, ret ez eus, hein. Eh, tro da dezho d'en aginoù a-raok kaozeal. Hein? Ha neuze, aotrou Morvan, kousket mat ho peus? E-giz ur broc'h 'pad an noz. N'on ket savet gwall abred marteze. Oh, marteze na blij ket deoc'h a-wechoù diouzh ar mintin? Koulskoude, gant ho labour-douar, gant ho micher labourer-douar, ba, ne lavaran ket deoc'h. Aon e Menez Are Ne vez ket berr labour atav. Ha neuze, mevelien a zo evit ober al labourioù abred. Evidon-me, n'eus netra kaeroc'h ebet e vro-mañ eget ar mechoù o tihuniñ gant ar sav-heol. Ar bleunioù o tigeriñ o c'halon. Ar raden o sevel o vennoù da rentañ gloar d'ar c'hrouer. Ar valafenn e sec'h he diwaskell Goloet gant ar glizh arc'hantet. Emañ loc'hat adarre, na vo fin bet bremañ. Petra zo nevez gant ar gazetenn, aotrou? Peseurt gazetenn 'ta? An hini ho poa kaset en ho kammder da noz. Va zad n'en deus ket gellet lenn anezhi c'hoazh. N'eo ket kalz a dra. Ya, disoñjet eo e oa ganin. Ket alato? Dalit anezhi kenavo lennet ganeoc'h hein. Oh, va zad. Koumerit anezhi, enfin. Ket, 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 ket. Dalit anezhi. Ma sot anezhi oc'h, va zad? Ma, derc'her anezhi 'rin neuze pa fell deoc'h. Ah, ah, ah. C'hoant lenn anezhi 'moa koulskoude. Pebezh ginaoueg. Dellit fech an Petra eo? Ul lizher digant ur paotr yaouank. E toull an nor emañ o c'hedal ac'hanoc'h. Ur paotr yaouank? Oh, Jakez Gwezennac eo e-kichen an sur. Oh, oh, pennad treuz en gaol. Erru an avokad, hag emañ amañ c'hoazh. Petra a rin-me bremañ? Lavarit dezhañ dont en ti 'ta. Unan bennak zo erru da welet ac'hanoc'h. Mont a ran d'em c'hambr, hein. Eh, dalc'hit soñj, hein. Da 11 eur hanter ez eomp d'an ti-kêr da skrivañ an embannoù. Ya, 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 ya. Soñj em eus an embannoù, hein. Deuit asambles ganen, Loeiz ar Morvan. Ha da belec'h 'ta? Da sellet ouzh ar mor bihan, al leuioù bihan, al lapined, ar yer, tout graet ganen-me. Tout graet ganeoc'h? Ya. Ha deomp buan neuze. Oh! Ma c'hellfen taoler anezhañ er poullaouez ez ya. Na pebezh abadenn! Oh, penaos diluiañ ar bolotenn gloan? Emañ Katarin, techamant dimezet gant ar Morvan, ha bremañ e teu Julio Gall ruz e gribell da c'houriñ war va dimezell. Un alvokad ouzhpenn. Oh, labouser eo hag a ouezo treiñ ar c'hrampouezhenn war an tu ha ma karo. Hein. Ha me, me paourkaezh kornigell. War peseurt tu a rankin treiñ? Oh, E, e, aotrou Fañch, Ya. e, e, inouet eo ar paotr yaouank o c'hedal. Gortoz, ret eo din mont da lakaat va zilhad da sul. Deus da sikour ac'hanon 'ta. Deus da sikour ac'hanon, Naig. Emañ n'eo ket gouez da lakaat e wragez e-unan. Pebezh foerer! Ha deus da buan, deus da buan, a ro peoc'h. Aotrou, Itron, an enor 'm eus bet da zont hirio betek ho kêr da c'houl da c'houl da c'houl Sell 'ta, n'eus den ebet o selaou da c'hambr. Pebezh klapez out. Gwell a se, gwell a se. Kement all a aon em boa en em gavout gant tad Katarin. Ur gwall zen eo e toare. Oh. E dreist va c'halon e karan Katarin. Abaoe an devezh omp bet o trebiñ asambles. En devezh-se em boa bruzunet ar verenn. Ha dirollet e oa va c'halon e sellet outi. Oh, sot-pitilh on ganti. Abaoe an devezh-se e teuan bemdez betek amañ. Gant an oto Kasteiz en em gavan. Betek an ti e teuan, met ne gredan ket on e-barzh. Ha ploup kuit war va c'hiz. Gant an oto un eur, d'ar gêr en-dro, ya, ha buan. Hirio em boa muioc'h a hardizhegezh. Kredet em eus dont betek an ti, met em va-unan, petra lavarin bremañ? Ah, un den ken uhel eo. Aotrou, Intron, an enor 'm eus bet da zont hirio betek ho kêr. Da c'houl! Da c'houl! Da c'houl! Ur ger diaes da lavaret eo. Chom a ra stanket toull va c'houzoug. Nemet biken ne deuio er-maez. Da c'houl! Da c'houl! Ha ma'z afen kuit? Den ebet deus gwelet ac'hanon. Deomp kuit neuze. Oh, warc'hoazh e teuin adarre. Oh, erru 'z eus un anv bennak. Oh, paket out. Re ziwezhat evit mont kuit. Sell 'ta piv? Jakez eo ez eo? Ya, me eo ez eo aotrou. Aotrou? Oh ya, me eo ez eo aotrou Introun. Deuet oc'h d'ober ur bale betek amañ? Ok, ok, vedon o vont o biv d'an ti. Ah? E klask ti va zonton kozh din. Ah ça? Ha pe anv eo tonton kozh? Va zonton kozh? Peseurt tonton kozh? Ma, an tonton emaoc'h o klask. Ah, ya Feñch e vez graet anezhañ. Ket, ket, Saig kentoc'h. Ket, Saig eo. Ket, Frañsañ. Ma, kenavo dimezell. Oh, da belec'h emañ o vont ken buan-se? Oh, n'eo ket krog an tan e lost ho roched, alato. Tra, nemet eo chomet ar lez war an tan. Oh, ma boen bremañ eo toull hag astoloret moarvat. Amzer 'peus. Va zad a vo foug en ennañ o welout ac'hanoc'h. Ho tad, respet dezhañ. Un den ken uhel eo. Mont a rankan kuit. N'ez eoc'h ket kuit. Me ar mestrez amañ. Eh, kit en ho puch war ar skañv. Ah, puch a ran neuze Pa rankan Ah, pebezh maouez Ah, ya Paourkaezh Jakez, o flaeriañ emañ en ur c'hedal va zad. Pebezh maouez brav ar Gatarin-se! Nemet biken ne gredin ket. Goul! Goul! Ah, bras eo! Ne deuio ket maez, hein? Allez, azezit. Ur banne kafe az aio ganeoc'h, Jakez? Ok, gant aon n'hallfe ket kousket emberr. Kousket? Mais n'eo ket nemet dek eur hanter diouzh ar mintin c'hoazh. Hag emberr, ma tro an traoù da vat, n'eus ket anv da gousket. Ma! Ellit, ur banne kafe soun. Ma, ur banne bihan nemetken. Ah, un tamm sukr az aio ganeoc'h? Oh ket. Ne gavan ket va dous. Ne gavan ket mat abalamour da va yec'hed. Na gardoù gant emañ. Ma, un tamm sukr ne ra ket zroug d'ur paotr yaouank. Ken yac'h ha ken kreñv. Ma, un tamm sukr neuze. Ma, me zo nec'het amañ, ya. Emichañs ne ven ket paket gant he zad. Petra lavarin dezhañ? Ha neuze, mat eo ar c'hafe? Pegen mat eo ar c'hafe! Hag ho sukr! Pegen gwenn eo! Gwenn va sukr? E-giz ar sukroù all, kredañ? Ok, ho sukr deoc'h zo kalz gwennoc'h. Gwennoc'h va sukr, met petra zo o c'hoari gantañ? Oh, reiñ on aet gant ar sukr. E pelec'h 'peus prenet anezho? Ti an Eko pe ti al Leonard? Ma, an Eko pe al Leonard? N'ouzout aze, evel eo kredabl. Ok, ok. Ha sug an Eko zo kalz gwennoc'h eget... Ha kaout a ra deoc'h. Oh. Perak on aet ivez da gaozeal diwar menn ar sukr? Va zad! Va zad! En em gavet eo an aotrou Dimezell, aotrou, eürus on, eürus kenañ zoken. Oh, me zo eürus ivez. Aotrou, itron, eürus kenañ zoken. Ma, gwell a se ma 'z omp eürus an eil hag egile. Ma, un den ken uhel eo. Mont a rankan kuit. Pebezh den hardizh, hein! Fouerez zo em va bragez. Hey, leun a draoù ho peus da gontañ an eil d'egile douetus. Mont a ran kuit. Ok! Ket! Chomit amañ, Katarin. Chomit amañ, ya. E ha piv a aozo merenn? N'eo ket ar c'hi nag ar c'hazh moarvat? Allez, taolit ho pouez aze! Chañs vat deoc'h! Setu ni hon-daou o-unan. An ern eus a vezañ hardizh-spontus hein. N'eo ket ken drouk-se 'benn ar fin. Mont a ran da doullañ kaoz diwar-benn an eured. Ha neuze? Ya. Biskoazh n'on bet ken en all c'hoazh. Ah. Aotrou? Aotrou, emañ o vont d'ober e goulenn. Ul lizher 'peus bet digant va zintin? An dintin, ya, ya, ha penaos ez a an traoù gant an dintin? Oh, mat-kenañ, mat-kenañ. Ma, gwell a se, gwell a se, hein. Ouais, nemet emañ en he gwele abaoe ar stevez zo gant ar rhumatisme. Wa, wa, gwell a se, gwell a se. Oh, bremañ 'vat pa deuio brav an amzer. Brav an amzer, ya. Savet eo nadoz va barometr. Oh, souezhus eo. Ha, va hini zo savet ivez. Nadoz a barometr. Nadoz a barometr, ya. Ah, souezhus eo, hein. Div nadoz a barometr hag a sav asambles. Ma, gwell a se. Gwell a se. Re gras an douar marteze? Ah ya, ret eo dourañ al legumaj hag ar bleunioù. Hein. Ya. Bleunioù ho peus ivez? Me 'gave din ne boa nemet segal ha kerc'h. Ar bleunioù zo evit ar gêr. Hein. Rozennoù a-leizh am eus ivez. Hein. Oh, me ivez a blij kalz ar rozennoù din. Oh. Gwell a se, gwell a se. Betek-henn e teu propik ganen, hein? N'eo ket ken drouk-se 'benn ar fin. Mont a ran da doullañ kaoz diwar-benn an eured. Ul lizher en doa skrivet va zintin deoc'h. Emañ krog adarre gant e goulenn. Ya, Nemet o dintin ne lavare ket abalamour da betra. N'he deus ket lâret deoc'h? Ha n'eus lâret un dra din. Oh, diaesoc'h e vezo din. En ur grenañ emaon o vont da c'houzout. Eh, sellit 'ta, sellit 'ta pegen tomm eo an heol. Devet vo war rozennoù gantañ. Oh, me gustum lakaat ur gwiskañ kolo war gorre. Oh, Evel-se e vezan ket evet. En ur gredañ emaon o vont da c'houzout. Ha ket, ne evan banne ebet etre ar prejoù. Me ivez, na evan banne ebet etre ar prejoù. Ur wech e oan du gant ar sac'hed. Aet da evañ ar banne bier. Klañv-ki e oan bet war diwarnañ. Oh, gwell a se, eh, gwell a se. Deuet on da c'houl. Un tamm butun a zaio ganeoc'h. Ket, ne vutunan ket tre ar prejoù. Ma, gwell a se, gwell a se. Gwell a se. Ya. Aotrou, deuet on da c'houl! Da c'houlenn! Un taol 'oa deuet ganin! Da c'houlenn rozennoù diouzh va liorzh. Oh, rozennoù, ya, oh, rozennoù. Met mont a ran da gerc'hat ur bokad deoc'h. Ale! Aotrou, Petra, petra? Aotrou, deuet eo. N'emaint ket bet o kutul anezho. Hein. Ar rozenn all e oan deuet da gerc'hat. Ha padal. Oh, pegen tomm eo bet din. Ma, aet eo kuit, a gêr ebet. Pet un den ken uhel eo. Ma. Ha neuze, aotrou Jakez? Oh, erru va rozenn din. Toullet ho peus kaoz gant va zad? Toullet? Klask toullañ kentoc'h. Me lavar deoc'h, n'eo ket aet on en toull. Ha petra en deus lavaret deoc'h? Aet eo da gerc'hat ar pezh am eus goulennet digantañ. Da gerc'hat a ran, Ket, ur bokad bleunioù. Bleunioù? Ya, ur bokad bleunioù 'm eus goulennet digantañ, ya, da zimeziñ. Oh, 'peus ket goulennet ac'hanon da zimeziñ? Oh, ur bokad bleunioù 'm eus goulennet digantañ da zimeziñ. Ket, ket, 'm eus ket kredet. Re lent on, ur kalz re lent on. C'hwi lent, un avokad alato? Oh, ken ur c'hleñved eo ar lentiri ha ne c'heller ket dont a-benn dioutañ. Ken lenn, ouais, ya, kalz re lenn on, ya. Ya. Ha neuze petra oa... Met penaos e reoc'h ho micher avokad ma 'z eoc'h ken lent-se? Oh, abalamour an dra-se ne vezan ket ken o tifenn va fratikoù e lez-varn. Ur wech em boa klasket ober, ha bout e oan chomet. Oh, petra oa 'n em gavet ganeoc'h? Ur muntreur em boa da zifenn, ur gwall zen, bet lazhet e re gantañ a-daolioù bras. Deuet an dervezh din da vont e lez-varn. Skrivet brav va frezegenn, desket mat anezhi din an envor, hag ar varner vras o lavaret din deoc'h-c'hwi bremañ da gaozeal. Ha me, mont em va za, digeriñ va c'hin, va c'hin, va c'hinoù, ha ger ebet. Klask kaozeal adarre. Ha grik ebet o tont deus va c'hinoù. Oh, edo pareet daoulagad an holl warnon. Gwall sellet a rae ar muntr ouzhin. Kit a eme adarre ar barner bras. Ha me, en un taol-imor, mont em va za. Ha adistagañ va fratik a zo, va fratik a zo, Kablus! Ha me kouezhañ a-flak em vazez. Hag an den ho poa da zifenn. Oh, oh, kondaonet e oa bet da vezañ kraouiet e-pad e-pad e vuhez. Oh, ne oa ket gwall laouen ha deoc'h. Un dra vat zo graet dezhañ? Oh, dle e oa din bezañ difennet dezhañ gwelloc'h. 'Meus ket goulennet digantañ paeañ va labour din. Ne gav ket din e vije graet forzh penaos. Ma, anaout a raoc'h ac'hanon bremañ. Mont a rankan kuit. Ne vin ket gouest da gaozeal gant ho tad. Arabat mont kuit, Jakez. Ur gwaz all a zo en ti, deuet da c'houlenn ac'hanon-me da zimeziñ. Ur gwaz all? Gwelloc'h dit mont kuit neuze. Mervel a rin gant ar glac'har ma rankan dimeziñ gantañ. Ma, chom a rin hag gaozeal gant ho tad. Ober reoc'h? Ya, kaozeal a rin, ya. Sur eo ha n'eo ket marteze eo. Ah, saveteet on. Va zad! Va zad! Ya, kaozeal a rin sur eo ha n'eo ket marteze. Ah. Ok, ne, ne vin ket gouest. Skrivañ eo a rin. Skrivañ ul lizher. Poud eo va zeod a zo gwir. Va vluenn a red war ar paper ken ez a tra. Skrivañ ul lizher a rin. Ul lizher ne gren ket, ne vesteot ket, ne zeu ket ruz gant ar vezh. Ma, un tamm paper. Livaj. Ur vluenn. Mont a ran da skrivañ ul lizher dezhañ. Aotrou Fañch an Tinevez, an enor em eus da zont hirio betek ho kêr. Karout a ran Katarin. Aha, aze, amañ pell zo. Un tim war gorre Amañ pell zo. Ha setu ur boukad kaer. Oh, eürus eus un anv bennak. Pelec'h lakaat ar lizher? Oh, amañ, war vantell ar chiminal, war vantell ar chiminal. Setu ar rozennoù ho peus goulennet. Oh, trugarez deoc'h, aotrou Ge. Oh, trugarez deoc'h. Oh, sur a-walc'h n'eus ket gwelet e verc'h. War vantell ar chiminal, war vantell ar chiminal. War vantell ar chiminal? Petra zo war vantell ar chiminal? Ul lizher, ul lizher. Ul, dont a rin da glask ar respont. War vantell ar chiminal, ul War lizher. vantell ar deoc'h. chiminal? Ur lizher? Petra c'hoazh? Va zad aze emaoc'h? Ya. Ha Jakez? E pelec'h emañ 'ta? E paouez cheñch eskasoù gantañ emañ. Ah. Ur vitoare, en deus skrivet ur lizher ha lakaet amañ war ar chiminal. Skrivet ul lizher gantañ? Oh, ma biskoazh kement-all. N'eo ket fur a-walc'h ar paotr Jakez. Ha lakaet un tim ouzhpenn. Un tim? Ya. Pebezh ginaoueg. Lennit anezhañ buan, va zad. Ya, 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 ya. Ah Aotrou Fañch an Tinevez, karout a ran hor merc'h. Ah. Ha ket, ket ne garan ket anezhi. Petra zo c'hoari gantañ? Ket ne garan ket anezhi, Adoriñ 'ran anezhi. Petra? Adoriñ 'ran anezhi. Ah, ba, sklaer eo an traoù bremañ, va zad. Karantez en deus Jakez evidon. Ya. Ha c'hwi, m'ho peus un tammig karantez evidon ivez. C'hwi a laosko ac'hanon da zimiñ. Oh, n'am eus tamm karantez ebet evidout, Katarin. Ah, me ouie avat n'ho poa tamm joa ebet ouzhin. Oh, yo, yo, Katarin, yo, yo. Kalz a joa am eus da ouzhin. Met penaos ober gant ar morvan hein? Strobet en gantañ. Oh, d'un den lent eo diaes lavaret e soñj, gwir eo. Un den lenn? Piv zo lenn amañ 'ta? Me n'on ket lenn tamm ebet. Hag neuze e N'on ket lenn tamm ebet. Ma spered marteze zo. Met n'on ket lenn tamm. Mont a rin da gaout ar Morvan hag kerkent e lârin dezhañ Petra lârin dezhañ se? N'eo ket aes komz, gwir eo. Ba, grit e-giz Jakez. Petra 'neus graet Jakez? Skrivañ ul lizher. Ah ya? N'am eus nemet skrivañ ul lizher d'ober. Allez. Ha mat pell zo. Taolit ho pouez aze. Ah. Dellit paper. Ya. Ur bluenn. Ya. Ha liouaj. Ah. Skrivit bremañ. Petra skrivin-se? Ya. Aotrou... Ok. Re-se ar re gras eo, hein. Aotrou Ker. Gwelloc'h eo, hein? Ah, ya, disi. Ha da c'houde petra skrivin dezhañ? Foug a zo ennoun ho pefe? Foug... Ho pefe enor bras? Ho pije taolet ho selloù war va merc'h Katarin? Ho taolet war va merc'h Katarin? Ar pezh a zo, Ya. ne c'hellan ket lavaret ya deoc'h. Ar pezh a zo, ne c'hellan ket war an ya deoc'h. Ret eo lavaret dezhañ perak ne c'helloc'h ket lavaret ya dezhañ. Ah, abalamour. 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 Ah. Peogwir eo dougerez va merc'h. E dougerez va merc'h. Petra? Dougerez out va merc'h? Ha piv an tad? Tad ebet! Tad ebet! N'eo ket gwir, va zad. Ah. N'oun ket dougerez. Un digarez eo evit kas anezhañ kuit. Kompren a ran bremañ, ya. Kompren a ran bremañ. Kasit anezhañ en em c'hambr. Oh. Peoc'h. Erru an aotrou. Oh, me zo vont kuit. Ket, Katarin. Ah, me a chomo amañ va-unan. Galvit Annaig evit reiñ al lizher dezhañ. Chañs vat deoc'h, va zad. Annaig! Annaig! Oh! Annaig! Sell 'ta va zad-kaer, n'oc'h ket prest c'hoazh? Emañ n'eo ket Annaig eo. Prest d'ober petra 'ta? Evit mont d'an ti-kêr da skrivañ en bandoù, na petra 'ta. Hag a stifo? Oh, ma, ma teufe Katarin neuze, ma teufe Katarin. Emañ al lizher. Ya. Eh, va mab-kaer, ok. Aotrou Morvan, skrivet 'm eus ul lizher deoc'h. Hag evidoc'h-c'hwi, tad-kaer, em eus prenet un dra bennak all. Oh. Neuze Petra Ul lizher 'm eus skrivet deoc'h, Lanver. Hag evidoc'h-c'hwi, tad-kaer, em eus, em eus prenet un dra bennak all. Hag ar c'heloù, peseurt, peseurt keloù zo? Ur c'heloù mat em eus evidoc'h-c'hwi. Ya. Arabat lavaret d'ho merc'h c'hoazh. Ah non. Hein? Hag prenet eus bleunioù, ya? Ya, ya. Bleunioù an eured? Bleunioù an eured am eus prenet. Prenet eus bleunioù. Prenet bleunioù an eured eo an tamm. Ha? Bleunioù kaer int? Ul lizher emañ skrivet deoc'h, hein? Ya, hag evidoc'h-c'hwi tad-kaer em eus prenet un dra bennak, un dra bennak all. Evidon-me prenet un dra bennak all. Ha, well. Trugarez deoc'h, aotrou Morvan. Petra eo da? Oh. Ur c'horn-butun! Ho, ho. Trugarez vat deoc'h, hein. Plijout a ra deoc'h? Ah, plijout kalz e ra din, hein. Ah ya. Re eo evidomp, hein. Re eo. Tost 11 eur hanter eo? Ya. Emañ ar maer o redal ac'hanomp? Peseurt aotrou maer 'ta? Hein? Ah ya. Mont a ran da lakaat va gravatenn. Ya. Ha me, va jupenn. Ya. Hag en em gavout amañ, 'benn pemp munutenn, hein. Ya, ya. Ya, ya. Soñj 'peus? Ya, ya, aotrou Morvan. Bon, mont a ran. Ar Morvan, peseurt den mat, hein. Ho, ho, ho. Aet da brenañ ar bleunioù an eured. Ho, ho, ho. Bremañ na c'hellan ket mirat da c'hontañ da zimiziñ gant Katarin, hein. Re ziwezhat eo. Ret eo din fregañ ar lizher. Hag erru Jakez amañ dizale. Petra ober? Amañ on tapet e gwask. Mont a ran da reiñ al lizher-mañ da Jakez. N'eus nemet cheñch an anv warnañ. Ha mat zo. Oh. Aotrou Gezennog, Avokat. Ah, mat pell zo. Ah, Ne c'hell ket ar merc'h fortuniañ gant daou gwaz alato. N'emañ ket ar c'hiz nag en ti-kêr nag en iliz. Hein. Hag ar Morvan prenet bleunioù an eured gantañ, pebezh den mat. Hein. Va zad-kaer. Ya. Dont a ran. Ya, ya, war mantell ar chiminal, Jakez, war mantell ar chiminal. Ul lizher war mantell ar chiminal. Ah. Aotrou Foug hag enor. Ne c'hellan ket lavaret ya deoc'h. Hag ouzhpenn eo dougerez. Tad ebet. O labour brav zo graet gant ar Spered Santel. Me ouie ne vije ket an taol a-benn. Miret a ouzhin dimeziñ ganti. Ha korbellet on. Oh. Jakez, ha lennet ho peus respont va zad? Oh, oh, oh ya, oh, siwazh. Amañ emañ. Petra? Al lizher-mañ ne oa ket evidoc'h. Eh, eh, va anv zo war gorre koulskoude. Ma, digant piv 'peus bet al lizher-mañ? Ba, digant ho tad e-unan. Oh, mil gutez! Ar re zo re en dro-mañ! Cheñchet en deus penn divaz adarre. Pebezh loriadenn a zen! Ma, gwelet 'vo piv ar mestr amañ. Kit da c'halver war ar taksi amañ diouzhtu! Ar taksi d'ober petra 'ta? Bremaik e weloc'h. Kit 'ta buan ha n'eo ket chom da nijal aze? Oh, deomp neuze. Oh, pebezh imor maouez! Pa ne vez lakaet un dra bennak en e fenn n'eo ket en e reer eo. Ar ger-se zo aesoc'h da lavaret. Ah, va zad n'eo nemet un torch listri. Gwad panez eo a zo dindan e ivin. Oh. Ah Lakaet mat a-walc'h war gravatenn, hein Sell 'ta ma merc'h Da blec'h out e vont? Da seur emaon o vont, da di an Ursulined, kraouiet en devalijenn betek fin va buhez. Te Te mont da seur Petra zo kroget ennout Abalamour deoc'h-c'hwi eo, va zad. Abalamour e lakaoc'h ac'hanon en desped din hein, da fortuniañ gant ar Morvan. Petra rin ken, Katarin? Prenet 'neus bleunioù an eured hag c'horn-butun evit ho merc'h. Ha gwelloc'h ganeoc'h ur c'horn-butun eget ho merc'h? Eh, ke, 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 ke. Met petra rin ken o cheñch eo lakaat e zilhad da sul emañ evit mont d'an iliz war-lerc'h an ti-kêr. Ya, petra 'ri pa... Pa vez re ziwezhat e vez skeiñ war va feskinoù, pa vez aet pa vez laosket ar vamm da redek. Oh! Lârit anezhañ hor klañv, un digarez bennak. Me 'oar me ur bramm a-dreuz. Me paket trumm ar strakouilh digant ar gazeg brun. Klañv, me? Ya. Ha me, yac'h-pesk pemp munut a zo. Ma, ar c'hleñved an deu, a deu d'an daoulamm. Ah, da vont kuit ne vez ket preset, ya. Gouzout mat e ran an dra-se. Annaig! Annaig, deuit buan amañ! Allez, allez. Oh. Da zo, Katarin? Kit da buan da gerc'hat e hiviz-noz gant zad. Petra? Hag ur vasin vras. Petra zo c'hoari gantañ? Klañv-bras eo. Tapet an e-pad gantañ. Ar c'hoar Richetti. Diouzh an daou benn e ranko mont. Pa koulz eo din neuze kahat div vasin gant ar kuchenn hag torchenn serpillier. Alato, Katarin, hein. Oh. Oh. Oh! Allez. Oh! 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 Alato, Katarin! Peoc'h bremañ! Arabat digor ho kenou ken! A-hend-all e tislonkor ho lein war Allez. Ah! Sed aze ur pennad richenniñ war al leurenn. Oh, alato, alato! Oh. Allez! Ma, prest on da vont. Eo neuze va zad-kaer ha danvez va gwreg. Sell 'ta, pep 'ta zo en em gavet ganeoc'h Fañch an Ti-Nevez? Klañv-bras eo va zad. Oh. Paket un taol gwad gantañ en e, en e vouzelloù. N'eo ket gouez da vale ket. En e holl nerzh digantañ. Gwelet a reoc'h tost eo dezhañ da semplañ. Oh! Da heulioù fall a deu warnañ 'vat. Sell 'ta. Ret eo tennañ gwad dioutañ. Oh! Petra? Pelec'h 'mañ an an nadoz vras ha hini ar c'hezeg? Eh, tennañ Oh, oh. N'eo ket mat ho penn alato? Tennañ gwad! Ah, hemañ! Ah, hemañ! Ah! Tennañ gwad da gentañ! Tennañ gwad da gentañ! Petra? Ha toull anezhañ da c'houde! Ha toull anezhañ da c'houde! Ma zo konvet! Ma zo konvet! Ah, hag ober ouzh spurjañ! Toullañ, spurjañ, eh, o vont da lârañ anezhañ emaoc'h. Eh, va zad n'eo ket ul loen nag ur kozh memestra. Lakaat anezhañ. Eh, laoskit anezhañ da ziskuizhañ kentoc'h. Eh, ha c'hwi, Gwelloc'h eo deoc'h distreiñ d'ar Menez Are. Abaoe an amzer n'eo ket bet goroet ho saout hag ho kevri ganeoc'h. Eh, klevet a raer anezho termal eus alemañ. Me, mont d'ar gêr? Ya. Ha va zad-kaer ec'h ober e salaroù diwezhañ amañ? N'on ket un den digalon alato. Oh, oh, pebezh mab-kaer mat! Oh, nag a druez en deus ouzh e, ouzh e zad-kaer. Va-unan e c'hellfen mont d'an ti-kêr forzh penaos. Eh? Da skriviñ an embannoù. Eh, penaos 'ta hoc'h-unan? Ya. A-walc'h eo kaout ur paper sinet digant ho tad. Sell, del e tad-kaer. Ya. Eh, ur volenn baper hag e bluenn. Sini. Mais va zad ne oar ket skrivañ. Grit ur groaz. Ouais, me oar skrivañ, alato. Re skuizh eo e zourn evit skrivañ. Me a zalc'ho e zourn. Oh, arabat sinañ va zad. Sinit va zad-kaer. Me e ple amañ livaj amañ. Gant Katarin emañ? Ah, Katarin, va marc'h. Ro al livaj din diouzhtu, hein. Sellit, oh, skuilhit eo. Eh, ur banna mes meus gellet bakañ war eo. Ma, ma, sinañ a ran neuze. Mat. Kakao on. Bez emañ ar c'harr-taksi dirak an ti. Peseurt taksi 'ta? Sell 'ta piv an aotrou drouglac'het. Va avokat. Ha penaos 'mañ ar bed ganeoch abaoe ar varn? Mat-kenañ, mat-kenañ. Mat eo koulz ganeoc'h? Oh, eh, anaoudegezh ho peus an eil ouzh egile e-doare? Ya, va fratrik kentañ eo bet an aotrou drouglac'het. Peseurt aotrou drouglac'het 'ta? Ah, emañ eo An aotrou Morvan Varibeno, hein, abalamour e oa bet kondaonet da chom 20 vloaz en toull-bac'h. Petra? En toull-bac'h er bed? Abalamour da betra? Nebeut, nebeut a dra. Un tammig sinkan gant va gwreg zoken. Un tammig chikan? Ya, lâret e wreg gantañ nemetken. Lâret 'peus ur wreg? Lâret, lâret. N'eo ket marvet war an taol. Oh, spontus eo! Ha mantrer eo! Mat, Bon, la kas anezhañ kuit, hein? Ah, emañ e vo an entre. Ya, mat, va merc'h-gaezh, va merc'h-gaezh. Ha me sot a-walc'h da reiñ ac'hanout da zimiziñ d'ar den-se. Un den hag en deus lazhet e vaouez. Oh, oh, va merc'h-gaezh! Ken dillo en dije lazhet ac'hanout gant taolioù bras en nozvezh kentañ da eured. Oh, oh, va merc'h-kaezh! Ah, Dalit, dalit, ho korvetun. Ah, kasit ar bleunioù ganeoch. N'eo ket honnezh eo? Eh, eh, me zo vont da c'helver an archerien. Hola, hola. Gwelet a ran ez a gwelloc'h ar yec'hed ganeoc'h, hein? Hein? Tanket ar foerigell? Paourkaezh den! Laoskit anezhañ, va zad. Ya. Vo ket pell an archerien o pakañ anezhañ, a lamfe anezhañ. Ade. Rit ho koulenn bremañ. Me ober va, va c'houlenn Aon em eus. Ma dit ket da gaout aon. Lentoc'h egedoc'h eo va zad. Lentoc'h ho tad egedon? Kalz lentoc'h. Va zad! Ya. Emañ an aotrou Jakez o vont d'ober e c'houlenn. Ha? Lakit ho madegoù 'ta. Aon am eus fouerez zo em lêroù c'hoazh. Stanket eo. Arabat kaout aon, va zad. Lentoc'h egedoc'h eo Jakez. Lentoc'h egedon? Kalz lentoc'h. Mat, n'eus nemedon neuze. Aotrou Feñch an Tinevez! Aotrou Gezennog! Evit an eilvet gwech a c'houlennan ho merc'h Katarin da zimeziñ. Oh, pegen uhel oc'h o c'houlenn anezhi. Oh, na c'hwi pegen uhel oc'h o respont ac'hanon? Eh, eh, ne zeoc'h ket en em gannañ alato? Ya, ya, a lavaran deoc'h. Oh, pegen uhel oc'h e lavaret. E lavaran ya. Peoc'h bremañ en anv Doue. Aotrou Feñch an Tinevez. Aotrou Gezenno. Oh, ma biskoazh kement-all, dirollet int o daou. Eh, Delit, ar bleunioù en hor c'hredet, eh, traoù marc'had-mat. Ya. Oh, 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 oh. Va merc'h muiañ-karet. Oh, va rozenn muiañ-karet. Oh. Ken diaes eo disklêriañ e garantez a-wechoù. Hein. Gant Marie-France Breton. Valérie Gac. Léo Merlot. René Euzin. Hag Anne Sall.